Hyvä, hyvä. No just hyvin menee tytöt. Hyvä. Hienoa, hyvä. Noi, hyvä. Hienosti. Sinne just, hyvä. Veto, veto vaan. Hyvä. Oi ku hyvin. Hyvä, veto, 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 veto. Oi just hyvä, hyvä, siellä on ura, hyvä. Hyvä, eikö mennä päästä? Hyvä, no niin, mennä. Hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä koirat, hyvä. Sinne vaan just, hyvä. Hyvä, hyvä. Noi, hyvä. Jee, hienosti. Hyvin selvitti. Hyvä. Mahtava homma.